Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Arditya Prihantoro. Ya, kali ini kita ada sebuah laptop merek HP ya. HP tipe HP 1000. Lama saya udah nggak bikin video tentang upgrade laptop. Ya, jadi laptop ini akan saya bongkar dan saya upgrade prosesornya. Yang awalnya tadinya menggunakan i3, sekarang akan saya upgrade menggunakan i5. Nah, ini nih ya, buat teman-teman yang baru bergabung di channel Arditya Prihantoro, jika ingin mengetahui tentang laptop Toshiba C600 atau laptop ini HP 1000, kalian bisa cari ukuran SSD-nya pakai ukuran apa, cara upgrade prosesor seperti apa, cara menentukan soket prosesor, semuanya udah ada di channel saya. Kalian cek-cek aja, kecuali yang tidak ada kalian bisa tulis di komentar. Oke, sekarang kita bongkar dulu laptopnya. Nah, ini kita lepas dulu baterainya ya, pertama-tama. Terus di sini saya menggunakan obeng minus dan obeng plus ya. Oke. Nah. Oke. Nah, laptop ini menggunakan RAM DDR3. Nah, ini DDR3 ya, teman-teman. 4 GB kali 2 keping, jadi ini total RAM-nya 8 GB. Nah, oke, ini kita pinggirkan dulu. Nah, jadi buat teman-teman yang sedang ingin mengupgrade laptop, terutama yang HP 1000, silahkan ditonton channel saya dari mulai upgrade SSD, upgrade RAM gitu ya. Oke, kali ini saya akan upgrade prosesornya. Nah, ini upgrade maksimal. Nah, untuk pembongkarannya sendiri nanti akan saya percepat ya, teman-teman. Nah, kalau untuk pengen tahu cara bongkarnya, di video saya juga sudah ada. Teman-teman silahkan cek. Oke. Ya udah, ini langsung saya percepat saja.
akhirnya sudah terbongkar. Sekarang tinggal kita buka mainboardnya. Letak prosesornya ada di balik sini ya. Yuk langsung saja kita buka. Nah ini teman-teman ya, ini mainboardnya, ada prosesor di sini nih. Nah, ini nanti akan kita ganti dengan prosesor yang ini. Nah buat teman-teman pengen tahu cara dapetin prosesor yang cocok dengan untuk upgrade dari jenis prosesor dan soketnya, silahkan cek di sini ya. Sudah saya di channel saya sudah lengkap, jadi teman-teman tinggal cari-cari aja, periksa, jadi nggak usah banyak bertanya atau komentar gitu. Oke, sekarang kita bongkar dulu rumah prosesornya ini. Nah, sudah terbongkar ya. Ini kita bersihkan dulu. Nah, ini prosesor yang lamanya. Nih teman-teman bisa lihat. Ini kan. Tuh. Kita buka dulu ini, diputer ya. Cara bukanya sini. Sip. Oke. Nah, ini dia prosesor lamanya ya teman-teman. Tuh, akan kita ganti, tapi kita bersihkan dulu. Oke, sekarang sudah bersih ya teman-teman. Nah, kita akan pasang prosesor barunya. Nah, ini prosesor lamanya. Nih, ya. Kita akan pasang prosesor yang baru. Ya, ini prosesor i5, soketnya 988, kode sandinya sandi bright. Oke. Nah, ini dia teman-teman. Oke, langsung saja kita pasang. Nah, ini posisinya jangan kebalik ya teman-teman. Di sini. Tuh, ada petunjuknya, ujungnya. Kelihatan kali kecil ya. Oke, petunjuknya kecil. Terus baru kita kencangkan, kita kunci. Oke, nah ini posisi sudah terkunci. Sekarang kita pasang lagi dan kita kasih
pasta thermalnya ya teman-teman. Oke, ini pasta thermalnya kasih secukupnya aja teman-teman, nggak usah banyak-banyak. Oke, yang penting rata ya. Nah, lebar sedikit, coba kita lap dulu. Oke, nah ini sudah, kita pasang lagi. Oke, seperti ini ya. Baru kita kencangkan. Nah, ini sudah kencang semua ya teman-teman tuh. Oke, nah ini sudah terpasang. Kita tinggal rakit lagi. Sini juga kita kasih prosesor, pasta prosesor dikit ya. Nah, sudah cukup. Sekarang waktunya kita pasang kembali. Ya, saya jelaskan lagi teman-teman. Untuk mencari prosesor yang cocok saat upgrade, itu sudah saya jelaskan di channel saya. Jadi teman-teman tinggal cari saja. Oke. Sekarang waktunya kita pasang. Kita pasang soket sini. Oke, soket audio dan juga kita pasang sini. Oke, ini juga jangan lupa. Oke teman-teman, sementara saya merapikan ini dulu sampai jadi ya. Mungkin saya akan percepat. Oke teman-teman, upgrade prosesornya sudah selesai. Ya, ini saya sedang melihat. Nah, di sini bisa dilihat tuh ya, sudah Intel Core i5 2430 2,40 GHz. Oke. Memorinya juga 8 GB ya. RAM-nya 8 GB. Nah, ini udah maksimal. Kita upgrade prosesor yang lamanya, kita simpen, atau kalau ada yang berminat i3 dengan
kode Sandi Bright ya, 988, soket 988. Silahkan tulis di kolom komentar, ini saya jual ya. Oke, itu saja video tutorial upgrade prosesor di laptop HP 1000. Mudah-mudahan bermanfaat, teman-teman juga terhibur ya. Jangan lupa buat teman-teman untuk subscribe channel ini ya, dukung terus agar channel ini berkembang dengan cara like, share sebanyak-banyaknya ya informasi tentang upgrade laptop ini. Oke, sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.